ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2024 ni Nungba shata 24 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap kaw lai wa lai sa mung shawa ni kaw na gumhpraw ni hpe Myen hpyen shagit hta sha n-ga, mare kata hkan du hkra gumhpraw shagyeng lahkawn hta sha nga ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. November shata 24 ya jahpawt Myen hpyen shagit, Pantin mahkrai kaw Myen balik ni sha n-ga, Myen hpyen dap kaw nna mung, hkrunlam hkawm sa mawtaw hte gun rai htaw mawtaw ni kaw nna gumhpraw lahkawn hta sha ai lam ni galaw nga ai hte, Pantin mahkrai Myen hpyen shagit hpe lai wa sai November shata 19 ya shani kaw na dap shagreng ai lam ni galaw nga ai hte, ya ten kani lusha ai masha ni hpe mung, ga kaduk ni htu shangun ai lam galaw nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai November shata 22 ya shani hkying 8 jen aten daram hta mung, Hpakan Lawng Hkang mare, Wekawng kaw jung nga ai Myen hpyen gumshan dap ni gaw, Lungseng Gatlawk kaw nna wa ai mung masha marai lahkawng hpe sanat hte jahkrit shama nna gumhpraw hpyi mya la hkrum ai lam ni nga ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa hkrit tsang ai sha n-ga, hpaga yumga galaw lu galaw sha na matu mung, hkrit tsang nga ra ai nga nna Hpakan ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Myitkyina ginra Alam mare hta Myen hpyen gumshan dap kaw mare kata shang shara jahkrat nhtawm, mung masha ni hpe lajat ana sawk jep gumhpraw hta lahkawn rai nna, hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai nga nna, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten mare kata Myen hpyen gumshan dap kaw mung shawa ni madung lai wa lai sa mawtaw kaba ni hte lam braw hkran shara la nna, mung shawa ni hpe lajat ana sawk jep ai lam a majaw, hkawm sa hkawm wa ai lam hta sadi maja nga ra ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai September shata kaw Alam mare hta n-gun 30 ram hte Myen hpyen gumshan dap kaw dai ni du hkra shara jahkrat nga ai rai nna, mung shawa ni n nga sai nta hte lam maw makau hkan shara jahkrat let, sawk jep ai lam ni lajat lana dingyang matut manoi galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Mali Mungra hpyen yen dabang na mung shawa ni si mawan hte lum buhpun palawng ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten du hkra ladaw galai shai wa sai re majaw, mung shawa ni hta waw waw jahkru ai lam ni lalaw byin hkrum nga ai rai nna, kasi kashung dik wa sai majaw, lum hpun palawng hte kaga si mawan n-gun rawng malu masha ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw, hpyen hprawng hkawm ai aten ladaw na wa sai re majaw, tinang lawm wa ai malu masha ni ma mat ai sha n-ga, tinang a buga ginra de bai nhtang wa na matu mayak ni mung naw nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.